Lalpan hun ṭha mi pek nawk a, hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma hmasan lawmthu ei hril a nih. Hmun tin le ram tina kohranhai, hi thu ngaithlatuhai malsawmna dong dingin ditsakna kan hlan cheu. Pathien lunginsietna tharin in kuoma sukpungin um raw se. Online sermon hmangin Pathien thu tam tak el ei pastorhai inthawk ei lo ngaithlak ta a. Malsawmna tam tak ei dong khawm ka beisei a. Vawizan tienga Pathien thu ngaithla inla nuom. Joseph a nuna inthawka ei hringnun hi Pathien thua inenkawl a poimaw zie ti thu hmangin inpawl tlang inla nuom a. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Genesis bung 39 chang 9. A nuhmei i ni leiin nang chau naw chu ka ta dingin iengkhawm inro a nei bawk nawh. Chuongchun iengtin am hi suol lien tak hi thawin Pathien chunga thil suksuol thei ka ti leh, a ta. Chang 21 ei tiem sunzawm chun, nisienla Lalpa chu Joseph kuoma um pei a ti ei hmu a nih. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Joseph a tina mi hi ei hriet hne hle ka ring a. A tina mi tieng pang hril rak ei tum naw a. Joseph a nuna inthawkin ieng am inchuk ei ta ti hi ei hril tum dan a nih. Hi taksa se thei le ṭuoi thei, hmawn thei, zinga dinga bo nawk el dingin hi hringnun cheibawl ei tumna kawnga hin sum le pai tam tak, tha le zung, ka sawl ka kham khawm ti loin, nitin le zantin buoi em emin hringnun ei hmang a. Hi taksa hi a damna ding a ni phawt chun inro ei nei naw a. A ṭul chun mi ta khawm puk fawmin hi taksa enkawlna ding hin sum le pai khawm hmang ei ring naw a nih. Ei nei thilhai khawm zawr thlawngin hi taksa a damna ding a ni phawt chun ei seng ring naw a. Chuong khawp chun hi dam sung khawsakna kawnga hin hi taksa cheibawlna ding hin, hi taksa enkawl le sukmawina ding le sukburipna ding hin ei buoi em em a, ei hun khawm ei hmang rawn a nih. Ei hun po po hi ei hmang vawng am a nih ti dingin a um a nih. Ei dam sunga ding chun lo thei lo thil poimaw a ni zing laiin, vawizana zawna poimaw tak el chu, hi taksa i cheimawina dinga i tha le zung, i sum le puon, i hun, i ngaituona, i senghai po po ngaituoin, i nun Krista i cheimawina dinga, i nun Krista inparsuoktirna dinga, i tungding ve tumna dinga, i tha le zung, i ngaituona le i hun hmang buk tawnin, ieng angin am i nun hi Pathien thuin i enkawl a? Krista ei nuna chawimawia um theina dingin i nun Pathien thuin ieng angin am i enkawl a ti hi vawizanin zawna poimaw tak a nih. I taksa damna ding i ngai poimaw ang takin i thlarau nun chawlna le hadamna, i thlarau nun hlimna dingin Pathien thuin ieng ang charin am i nun hi i chawm ve a? Nikum khan hospital-a mi pakhat a thi tawm ṭepin ka hang kan a. Pathien thua hringna a la nei naw pal chun tiin counselling le hun ka hang hmangpui a. Chutaka chun zawna ka pek a. Ei hringna chu Pathien kuta um a ni zing lai hin, Zingzana bo thei zing ei ni a. Nang khawm ieng chen am i hringna Lalpan a hla pek ding che ei hriet naw. Amiruokchu tu hi hun ṭha a ni leiin Lalpan ngaituo theina, la ṭawng theina la siem che a. Chuleiin chun i lungril i ngaituona le i ngirhmun fel takin i mi hril ka nuom a, tiin Pathien thu hun sawt tak el inpawlpuina ka nei a. Chu laia zawna poimaw tak ka pek, a mi dawnna ka la hriet zing chu a thi ta a, tuhin chu. I hun lo hmang ta po poa iem poi i ti tak a? I ko kir ding ni sien la, ieng am la siem ṭhat i nuom tak a ti zawna ka pek a. A mi dawnna chu, Lal Isu poimaw taka ka lo sie nawna le ka nun khawhlo taka zu le sa chena khawvel hlimhlopna ka lo thlang hi ka thaw suol a nih. Chuleiin chun ka hunhai po po hi ko kir thei an ta naw a, tuhin chu a tawp ka tum ta a. Ko kir ding ni lang chu a bul ṭan ṭhat a, khang lampui po po kha hel ka nuom a nih. Chuleiin chun amiruokchu tuhin chu hel thei an ta naw, ka hun kha a liem zo ta a, ka hun tawp a tlung an ta. Siem ṭhat thei an ta naw ti thu a mi hril chun ngaituona tam tak el a mi pek a. A le tu tak hin iem i ngai tak, iem i poimaw tak a ka ti a. Vawisuna i number 4 thaw, i zu le sa thawhai hi tuhin an le i ngirhmun hi a tawp khawk a vawrtawp tlungin an lang ta a. A le khang po po khan vawisunin hlimna pek che am ka ti a, hlimna mi pe lo ve, lungngaina chau mi pek a nih. A le tuhin tu mi poimaw tak, iem i poimaw tak a, i number 4 am, annawleh iem a dang tuhin poimaw takin i hriet a ti zawna ka pek nawk a. Poimaw dang ka nei. Vawisun hin Isu naw poimaw dang ka nei ta. Ei dam sung nia hun vawrtawp ei tlung ni chauha Isu poimaw nekin, ei dam ṭhat lai, ei hrisel lai, hun ṭha ei nei sunga Lal Isu ei nei hi a poimaw a nih. Chu ding chun ei nun hi Pathien thua ei enkawl ṭhat a poimaw a. Ei hun hmang po po ei insir nawna dingin, ei vanglai ni le ei hrat lai nia Pathien thua ei nun ei enkawl ṭhat hi a poimaw tak zet a nih. Unauhai, ei nun hi Pathien thuin enkawl ṭha inla chu maw, vawisuna ei buoinahai hi buoina tling naw nih. Mi sukhlimtu dinga ei inhnawt, hadamna mi petu dinga ei inhnawt, lawmna mi petu dinga ei inhnawthai po po hi Krista ṭhang lo chun lawmna tling an lo ni naw a. Hadamna famkim mi petu pakhat khawm an lo tling bawk naw a. Krista chau naw hin chawlna famkim, hadamna famkim a lo um naw. Chuleiin chun ei dam sung nia poimaw tak, ei khawvel khawsakna ram chu a poimaw naw ka tina ni lovin, ei dam sung nia dinga poimaw tak number 1 chu Lal Isu hi a poimaw tak. Thina khel tienga poimaw tak khawm Lal Isu a nih. Bul i ṭanna dinga poimaw tak Lal Isu. A lailunga Lal Isu, a tawpna Lal Isu. Krista ṭhang nawna hmun pei chun, vawisunin i duthusam thil lo nei hlak la khawm, hlimna nei chuong ngai naw ti, hmu ngai naw ti. In le lo ropuia um inla khawm, Krista ṭhang naw chun in kaw ruok a nih, an hawi chun. Krista ei nei chun, Krista le chun, rethei le hringnun pasie takin um inla khawm, lawmna thuruk khawvelin a nei lo chu hlimna nun chu Pathienin nauhai kuoma a pek a. An hlimin an lawm em. Krista ei nei chun khawvela hin inse tak um inla khawm, mi'n an mi hmusit ngai hrim hrim. Chu chu Lalpan a nauhai kuoma, Thina khel tienga chau ni loin dam sung nia ding khawmin thuvar zieka inzakaina lallukhum pêng ka ti cheu a tia. A nauhai kuoma chun a ditsakna inzakaina lallukhum a mi pêkhai an nih. Mi pasie le rethei le nitin zantina fak fawma insiet a um hai khawm Pathien an nei chun tukhawmin an hmusitin an sirde ngai lo. Lalpan a venghimin a dawmkang tlat a nih. Pathien thu neituhai, Pathien neituhai chu Lalpain a venghimin a enkawl tlat a nih. Krista ṭhang lo hin chu unauhai, mihriem ṭhatna ringawt hin chu ei ṭha sawt naw. Darkar khat khawm ṭha hman lo ei. Darkar khat khawm ringum hman lo hai. Amiruokchu Krista nuna inbel ruok chu, chu chu ei dam sung nia dingin hlimna le chawlna, hadamna famkim min neitirtu a nih. Joseph kha en inla unauhaiin a silfen hlip pek, hmangaina ṭhang loin khura an deng thlak a. Hriet ngai lo rama an zawr a. Lungsiet um takin an sawisak a nih. Joseph chu khur sunga unauhai hmangaina chang phak loin deng thlakin um sien la khawm, Pathien hmangaina chu a lut chil a nih. Pathien inpakin um raw se. Hriet ngai lo rama zawr hmangin um sien la khawm, Lal lunginsietna chun a hnawt zui a, Pathien hmangaina chun a hnawt zui a. Hriet ngai lo rama um sien la khawm, Lalpan a um chil tlat. Joseph khan Pathien ngaisakna ama a nei tlat a. Pathien hrietna a nei tlat a. Chu hrietna chun Pathien chu a chel tlat leiin Pathien hin Joseph hi a thlathlam bik naw hrim hrim a nih. Lalpa chu Joseph kuoma a um pei a. Voi khat chau an le a um pei a. Khura a lut khawmin a umpui a. Zawr hmanga um khawmin a umpui a. Potiphar insung khawm a umpui a. Jail-a khawm Lalpan a umpui a. A fena hmun hmuna Lalpan a umpui pei. Chuleiin chun Lalpa umpuina dawngtu Joseph nuna chun malsawmna tam tak an dawn dawk a. Joseph a zar chun sertan lo insung khawmin malsawmna a lo dawng phak a nih. Potiphar insung khawm malsawmna tam tak Joseph a zarin a luong lut a. Pharaoh insunga khawm malsawmna tam tak a ram phekin Joseph a zar chauin Lalpan malsawmna an khum a. Intangna insunga a um lai khawmin Joseph chu Lal ditsakna dawngin ama zarin midangin damna an lo chang pha pei bawk. Chun a tlung phakna taphawta khan malsawmna in a hnawt zui peina kha iem a na ei ti chun Lalpan a hnawt zui a, Lalpan a umpui leiin malsawmnain a ṭinsan ngai naw hrim hrim a nih. Pathien inpakin um raw se. Pathienin a umpui mihai chu malsawmnain a ṭinsan ngai. Vawisun unauhai, malsawmna hi taksa malsawmna chau a ni le, nitina hlimna, nitina lawmna, hadamna, chawlna ei ti ang Pathien malsawmna vawng a nih. Thlarau hmu thei lo malsawmna. Pathien umpui mihai malsawmna an chen zing, Lalpan a ṭinsan ngai. Joseph hi Lalpan a ṭinsan naw leiin malsawmna tam tak thlarau a chau ni loin taksa hmu thei malsawmna tiem seng loin a ram thleng kha Lalpan an khum tlat kha Pathien umpuina a dawng a. Pathien umpuina a dawng theina dingin Joseph-in Lalpa umpuina a dawng theina dinga ama tieng panga kut fai le lungril thienghlim a put zingna kha a nih. Pathien mithmua malsawm tlaka lungril fai le ngaituona kut faia iengkim Pathien hmaa Joseph a umna kha Pathien malsawmna a dawngna a nih. a nun kha Pathien ṭinain a chawm a, a enkawl a. Pathien thuin a enkawl a. Pathien pawi tawk an lau em em a. Mihriem nekin Pathien mitmei a veng a. Mihriem nekin Pathien a ṭi lem a. Hun inthim a hraw lai khawmin, lampui inkho tak a hraw lai khawmin, lampui inṭeng tak Joseph-in a hringnun a hraw lai khawmin, Pathien an tuol tlat leiin Joseph a tlu naw a nih. Lalpan a tung ding tlat a, Lalpan a tluk ding a phal naw, Lalpan a chel ve tlat a. Chuleiin chun an inchel intuo a, Joseph kha iengtik lai khawm a tlu ngai. Pathien kha a nuna a poimaw em em. Joseph a tlungna chin china damna a tlung pei a. Potiphar insunga khawm damna a tlung a, malsawmna tam tak a tlung a. Unauhai, khang po po malsawmna a tlung theina kha Joseph a zar a nih. Joseph-in khang po po malsawmna a dong theina kha a nuna Pathien a sie chunghnung a, poimaw a sie a. Pathien bo a khawsa thei lo a nih ti an hriet leiin Pathien chu poimaw tak a sie a. Pathien a lak lut a, Pathien ro an rel tir leiin Lalpan malsawmna an khum a nih. Joseph a lam vek vuk ti record pakhat khawm Bible-a hin a vang hmu ding a um. Amiruokchu Joseph hi thlarau mi a nih. Thlarau mi indik tak a nih. A nuna hin Pathien ṭina a nei. Pathien ṭina neituhai kuo hin thlarau mi ei ti hai chu. Inkhawm taimanna zawng hi an le. Pathien mithmua fai le indik lungril puta ama ṭina nei hin thlarau mihai ei ti chu. A umna taphawta Pathien malsawmna a tlung chil a. Ama zarin mihaiin malsawmna an dong a. En ro, unauhai khawma a nuom chun malsawmna chunghnung taka Joseph Lalpain Aigupta rama roreltua a dawm kang khan, a unauhai bu phura dawm khan, nuom ang anga sawisak thei an naw. A nuom le bu khawm a pek naw thei. Nuom le ṭam khawmin a rek hlum tawl vong thei. Pathien a nei leiin, hmangaina Pathien, chu Pathien chu a nei leiin Joseph a nuna khan hmangaina kha a lien em em a. A chunga lungril ṭha naw puttuhai chunga khawm ṭhatnain a dawn let theina kha Pathien a nei leiin, a nuna Pathien thu a lien leiin, Pathien a nei leiin ṭhatna an chunga suklang thei. Joseph-in Pathien thu a nei, a ta ding chau ni loin mi hi a dam kep sa. Poimaw khawp. Joseph-in Pathien thu a nei, a kawl hi a ta ding chaua damna ṭhatna ni loin, a ta ding chaua hadamna le thlamuongna ni loin, mi ta dinga malsawmna tling khawp. Unauhai ta dingin Pathien thu kha a kawl sa a. Potiphar ni sienla, Pharaoh khawm ni sienla, a ram sung mi po po ta dingin Joseph-an Pathien thu kha a kawl sa tlat a nih. Eini chu ei hringnun chingfel loin, ei pasalhai chingfel ei tum a. Ei nun chingfel loin, ei nuhmeihai chingfel ei tum a. Mani in chingfel loin, ei nauhai chingfel ei tum a. Joseph-in a nun kha Pathien thuin a chingfel leiin, a dang po po chu Lalpan a chingfel pek. Thlarau mi eini tum dan hi an fuk. Mani in chingfel loa midang chingfel tum ramin hma ei lak chang hi tam tak umin an langin ka hriet. An dik naw unauhai. Pathien thuin ei nun hi sukdam ei tiu a. Chu damna nun chun mihai hi ei dam kep sa lem ding a nih. Joseph-a nuna inthokin chieng takin a mi inlang, a mi hril pek. Chuleiin chun Lalpa Pathien thua nun inenkawlhai hrim hrim Lalpain a chawimawi, a chawikang. Joseph-a nuna hin an lang e. Zawr hmanga um hma khawmin a pa insunga inthokin Joseph chu pa ditsakna dawngtu nau a nih. Pathien thu en chun, Pathien mithmu le mihriem mithmua ditsakna ṭha dawng ei tih a tina. Mihriem mithmua ditsakna ṭha dawng ding khawmin Pathien mi ditsak a hmasak a ngai. Joseph chu a pa insunga um pa ditsakna dawngtu a nih. Potiphar insunga lut khawmin mihriem mithmua ditsakna ṭha dawngtu a nih. Jail-a an tang khawmin mihriem mithmua ditsakna ṭha dawngtu a nih. Pharaoh insunga lut khawmin ditsakna ṭha dawngtu a nih. Ieng leiin am khang po po ei ti chun Pathienin a ditsak a, Pathien chungnunga Joseph-in a sie leiin lal ditsakna a dawng a nih, chungtieng ditsakna a dawng a nih. Chun Pathien thu nuna kawltu, Pathien thu nuna enkawlna hmangtuhai hrim hrim Lalpan a ṭinsan ngai. Lalpan chuong nekin a hnawt zui a, a dawmkang a, a chawimawi a, a malsawmna tam takin an khum lem hlak a nih. Chu ding chun unauhai, ei khawvel hmang mek hi en ei tiu a, ei ram pal mek hi hmel hre chieng ei tiu a. Biekin kai naw leia, biekin inkhawm thei naw leia chau tuok tuoka inhrie ei ni chun, ei nun infieng ei tiu. Biekin kai thei naw leia ringtu chau duok duoka inhrie ei ni chun, chu hmuna inthok chun har suok ei tiu. Vawisun hin nun Krista i nei ta kha teh. I nun enkawl dingin Lalpan a thu a pek che hi teh. Lal thiempu rawngbawltu dinga lal thiempu nina changtuhai ei ni teh. Ei um hmun senga ei hun tawng ang peiin. Pastor hmel hmu naw leia hrat naw tuoka inngai ei lo ni pal chun, in-en ṭhat khawm poimaw. Unauhai, ei damna, ei hratna chu Krista a nih. Chuleiin chun Pathien kuoma, Pathien chungnung tak kuoma intuklut ei tiu a. A thutak ngaina ngei tiu a. Ieng anga hun khir, hieng neka hun khir a khawm, hun la tuok ei ti, hun la lut naw ngei ei ti thei. Chuong huna khawm chun ni ṭha nawa ei ngir zo theina dingin, ni ṭha nawa khawm ei ngir theina dingin, Pathien ralthuom famkim inthuom ei tiu. Pathien thu nei nunin enkawl ei tiu a. A hun le hun taka chu thu chu hmang thei dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek sien la. Ra tam tak insuotu ni pei dingin Lalpan kohranhai malsawm raw se. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se.